ta tỏm, ꞌchí tai ta, ꞌchí ta tỏm ꞌnặm mo ꞌnớ. Ta tỏm ꞌnặm mo ꞌnớ, ꞌnớ. Ta tỏm ꞌnặm mo ꞌnớ. Tó đo chỉ tiết lông của mỏ đấy. Lo à, lo à. Ta tỏm ꞌnặm mo ꞌnớ. Chả ꞌnọ trong sống ꞌnọ chỉ chả ꞌnưng ꞌtố ꞌchí ꞌkiê ꞌnớ. Tủ ꞌnặm mo lỏ ꞌnhính ꞌnọ ꞌthiế, chỉ tảu ꞌnọ ꞌcọ chỉ tảu ꞌnọ ꞌthiế. Chả ꞌnưng ꞌtố ꞌchí ꞌtố sua ꞌnớ. Chả ꞌnọ trong té ꞌnọ chả lỏ ꞌcọ ꞌnọ chuôn đử ꞌnớ, chả ꞌcọ chả ti. ꞌCọ ꞌtố chóng, trong ꞌnọ chả lỏ chua ꞌnớ. Lỏ chua lỏ lỏ ꞌcọ ꞌmua ꞌmụ khú lỏ chua ꞌthiế, sa đảy ꞌcọ ꞌnưng ꞌtố ꞌchí ꞌthiế. Ná ꞌmí ti ꞌnhó ꞌmá tó ꞌnớ, ꞌnhính chỉ chả ꞌmú phón lỏ ꞌmú tó. Ná chỉ pé chả ꞌtố đế ꞌtố chả. Pé chỉ ꞌchọ ꞌpó nể ꞌtố ꞌnọ chả pé chỉ tó phón ꞌnọ, pé chua ꞌmú yên chia ꞌsứ ó. Ơ, Thái lự chó ꞌmú phắc phón số lộc quá. Thái lấy lự chó. Chả ꞌnọ chả ꞌnưng ꞌnặm mo ꞌnớ, ꞌtố ꞌchí ꞌvọ ꞌnớ. Lo, ꞌcọ chả ꞌnọ ꞌcọ ꞌviạk ꞌmá chảu ꞌchá chắc. Ơ, chảu ăn đấy, ꞌnhó, ꞌmá săm pát pát, săm pát thông qua ꞌnớ chảu. Săm pát chảu, ꞌnọng ꞌcọ khỏi. Ô, đa đô bé. Là Thái dê lỏ ꞌlua ꞌtiếu. Ô, chả ꞌmua khỏi dê ꞌlua ꞌtiếu, ꞌnhó ꞌnớ. Dạ. Ô, sa ꞌlua đô lỏ. Thông Văn ơi, ꞌnị dầu trâu chơ cơ đó. ꞌNị dầu trâu chơ đó khó tia. Chia ꞌpưa ta pé, ꞌpưa ta pé săm pát khảu ꞌnọ ꞌmá săm pát ꞌlụk, ꞌlụk ꞌcọ ꞌnhụ. Săm pát ꞌlụk ꞌcọ ꞌnhụ trong ꞌmưa chảu khỏi ꞌnhá hảu ꞌnạ. Ê, ꞌquá tia, ꞌnhính chặt trong ꞌnọ rồi chó, nhẹ nhẹ phía ꞌnớ ꞌnạ. ꞌÍ chả ꞌlụk ꞌcọ ꞌnhụ tủ sia té chả hảu ꞌnhính phía ꞌnhá hảu ꞌnạ. Sa ꞌlua đô lỏ. Bây giờ khỏi săm pát ꞌpưa ta tó ꞌlua ꞌlua ꞌlua, hảư chỉ tó ꞌlua. ꞌQuá tia chả lỏ chỉ ꞌmưa khỏi lỏ ꞌbọn ꞌnọ lỏ tia, ó, chả lính đô sia, sia ó, sia ꞌnhá chom ꞌviạk. ꞌMú ꞌnhá khỏi ꞌmẹ ꞌsứ tia ꞌcọ chom đô lai. Ơ, ꞌcọ chả ꞌmú, ꞌcọ ꞌmá. Ơ, ꞌnung ꞌnọ ꞌtố chảu ꞌlốm sai, trong sống thi ó ꞌnọ ꞌnớ. Chả ꞌmưa cứ Thông Văn ꞌthiế. ꞌTố cổng cứ Thông Văn trong sống ta sí ꞌmá. Tủ tú trong sống ta sí ꞌmá ta sí ꞌnọ chả. ꞌVáu khăm đi tủn sai yố chí ꞌnọ chả. Ta tó ꞌtố. Cổng chí ꞌkiê ꞌthiế ꞌnớ, ꞌnọ ꞌnớ. Tam chong ꞌnớ. Hồng bia ꞌkiê ꞌnớ. ꞌTố chảu té thử ꞌnọ ꞌlốm sai chả hồng bia ꞌnớ, ꞌnọ ꞌnớ. Ơ, ꞌcọ ꞌnhính chỉ, chả ꞌcọ hồng bia ꞌnớ. Sớ ꞌnọ ꞌcọ hảu, ꞌcọ ꞌchí chảu sống sí tó hồng bia đảy, hảu ta sí ꞌnọ hảu, hảu thưa tăm bia ꞌnớ, ꞌnọ ꞌnớ. Ô, ꞌcọ ꞌkiê. ꞌNung ꞌnọ hảu ta ꞌí lăng ꞌkiê. Ô, ăn ta lai đảy lỏ hồng bia. ꞌNọng ꞌmá chảu chả ꞌcọ, lỏ săm pát ꞌnị ꞌí lự chả ꞌcọ ꞌmú lỏ khó lỏ ꞌnhá. Tứ ꞌmú. Chả tó ꞌpó ꞌnị tứ ꞌcọ, chả ꞌnhắng ꞌcú ꞌlua ꞌthiế chả tó. Ơ, chả ꞌpó ꞌnị chả ꞌtố, chả ꞌtố. Chả ꞌnhắng ók ꞌtụ ꞌnị chả ꞌnhắng ꞌcú ꞌnị. Chả ꞌtố. ꞌTố ta pên ꞌnị chả chả ꞌtố. Chả ꞌtố. ꞌTố ꞌdệt nhẹ pên ꞌnọ ꞌnạ. ꞌNạ. ꞌPá ꞌnọ chả. ꞌPá nhẹ nhẹ ꞌcọ ꞌnhá ꞌnọ ꞌnạ, tai ꞌcọ ꞌnhá ꞌnọ. Ê, ꞌchí ꞌnhá lỏ. Ơ, săm pát ꞌpá tó chó. Săm pát té chả té ꞌcọ ăn té ꞌnhá. ꞌCọ thó lông ꞌnhang ꞌnạ. Lỏ sai ꞌcọ ꞌnhá, ꞌcọ ꞌmự ꞌcọ tau ꞌsứ. Ơ, ꞌcọ tau ꞌsứ. ꞌCọ sóm ꞌmự ꞌchế, ꞌmự ꞌchế ꞌnhua. Lawv luag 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 lawv yeej ເອກະພາບ ntawd thiab. Lawv yeej ເອກະພາບ tias lawv yeej pom kawg lawv yeej ntsws hauv no. Pab xa luag lawv tas tas, pab tso tom ces nej mus dag luag thiab. Pab ntawd pab noj quav iab. Xa luag rau lawm. ພ້ອມກັນເຂົ້າສູ່ປະຕູວິວາເນາະ. ກິນເຂົ້ານ້ອງແລ້ວ ກິນຫັ້ນແລ້ວ ເດ້. ໂອ້ ເອົາຕົວຕົວເດ້ ຈາກຄຸກຄອນເດ້ຕົວ ib pliag mam sib tham. Kuv tseem muab nej cov duab rau no rau. ເກັບ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີ ແລະກະຕ້ອນຮັບທາງພາກສ່ວນພີ່ນ້ອງແຂກທຸກທ່ານເດີ ທີ່ວ່າໄດ້ສະຫຼະເວລາ ໂອ້ ຕາມລົງດາຊາ ຈານ ໂອເຄ ທັງເຄື່ອງດື່ມ ແລະກະພາເຂົ້າສາມັກຄີ ກະຖືວ່າກຽມຕ້ອນຮັບບັນດາທັງພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເຮົາເນາະ. ບາງພາກສ່ວນກະຫາກະຊິເລື່ອນວຽກເລື່ອນງານມາກະມີ ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບກັນແລ້ວກັນເດີ ພາກສ່ວນທີ່ມາກ່ອນ ຖືວ່າເຊີນກັນເລີຍເນາະ ຮັບປະທານອາຫານທ່ຽງກັນເລີຍ. ພໍດີຊ່ວງນີ້ກະ 12 ໂມງເຄິ່ງເນາະ 1 ໂມງຍັງກັນແລ້ວ. ປານ ປານນັກຮ້ອງເດີ ນັກຮ້ອງມົ້ງຍອດໂຈ ອຸດົມໄຊ ເອົາ ກັບຕໍ່ໄປ ຂໍເຊີນທ່ານເຈົ້າພາບເນາະ ເຈົ້າພາບຂຶ້ນມາກ່າວເປີດງານເລີຍເດ້ ມາກ່າວສະບາຍດີນຳພີ່ນຳນ້ອງເຮົາກ່ອນ ນັກຮ້ອງສຽງດີເດີ ພວກນີ້ນະ ຮັບປະທານອາຫານທ່ຽງ ແລະກໍຟັງສຽງເພງ ຈະເລີ່ມຕົ້ນເຂົ້າສູ່ບັນຍາກາດເບີກບານມ່ວນຊື່ນ ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ພໍມື້ນີ້ກະອາກາດກະຊິເຢັນໆ ໜາວໆ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ກະມີຝົນໂປຍລົງມາກະໄດ້ ມື້ວານນີ້ກະໄດ້ເນາະ ຕອນເຊົ້າກະຖືວ່າຝົນຍ່ອຍໆ ເຂົ້າມາ ກະມີແສງແດດ ວັນນີ້ກະໝົດມາແລ້ວ ບັດນີ້ກະຟ້າໂລ່ງຂຶ້ນມາແດ່ ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. ຖືວ່າຂໍຊົດເຊີຍທາງເຈົ້າພາບກັນແລ້ວກັນ ຊ່ວງນີ້ເນາະ ຂຶ້ນມາກ່າວເປີດງານເດີ ເຈົ້າພາບ ສະບາຍດີນຳແຂກຜູ້ມີກຽດ ແລະກະເຊີນເພິ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຮັບປະທານອາຫານ ແລະກະເຊີນຮ່ວມມ່ວນຊື່ນນຳເຈົ້າພາບທັງສອງເບື້ອງສອງຝ່າຍເນາະ. Nws txais thiab yog ob tug no, ob tug tom no mas ob tug tos qhua xwb os. Kuj kam seb puas puv lub no na, twb tsis tuaj pav maim na. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ຄະນະປະທານກັນແລ້ວກໍຢ່າຟ້າວກັບ ຢ່າຟ້າວເມືອກັນເທື່ອເນາະ ກໍຂໍຢູ່ຮ່ວມເບີກບານມ່ວນຊື່ນນຳເຈົ້າພາບເຮົາກ່ອນເດີ ເອົາຈົນກວ່າສົມມາພາຄວນເວລາ ຈະຄ່ອຍເລີກລາພາຈາກກັນໄປເນາະ. ຖືວ່າຊ່ວງນີ້ວົງດົນຕີຂອງເຮົາກໍຊິຂໍມອບ Tsis mas, tsis lam tau los haus no tsis laib os. Peb li peb, peb thiaj haus, yog peb los tus li peb tsis haus os. Ces nej os, tsam ib ntsis ces txawv ces kuv thaij kiag no, twb ua txawv kuv thaij kiag no. Tsis mus, tsis mus. ທາງເຈົ້າບ່າວກໍຄືທາງທ່ານສົມສັກ ເຢລໍ ຢາກໍຊົວລື ນາມສະກຸນຍາວໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຈົ້າບ່າວນີ້ກໍໄດ້ ໂຄສົກອາຄານຄຸ້ມຄອງກະແດ ທ່ານສົມສັກ ເຢລໍ ຢາກໍຊົວລື ເຈົ້າບ່າວເດີ ຊິບອກເປັນບັນຍາກາດຮອບນີ້ ພີ່ນ້ອງເບີກບານມ່ວນຊື່ນນຳກັນ. ຊອບເທື່ອເນາະ ພວກເຮົານີ້ເນາະ ຈະໄປໄດ້ສາວຊອບເທື່ອນະ ຊອບເທື່ອ ບໍ່ໄດ້ຊອບ ຊອບເພງຫຍັງຊິຮ້ອງໄປເລີຍ ບາງເທື່ອຊອບເພງໜຶ່ງ ຮ້ອງເພງໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຖາມຄູພາສາວ່າຊອບເພງໃດ ຊອບຟ້ອນເພງໃດ ກໍຊິຈັດໃຫ້ເລີຍ. ມັນຊິມີເພງສົມລົດສົມຮັກ ແລ້ວກະທອງແຜ່ນດຽວ ເລືອກເອົາເລີຍ ເລືອກເອົາເລີຍ ເລືອກຕາມໃຈ. ມັນຈະມີສົມລົດສົມຮັກ ແລ້ວກະທອງແຜ່ນດຽວ ເອົາໄດ້ເນາະ. ໂອເຄ ວ່າໄດ້ເບິດວ່າຊັ້ນ ຟ້ອນໄດ້ເບິດ ດົນຕີສຽບມາໂລດວ່າຊັ້ນ. ອ່ະ ຝາກເປັນສົມລົດສົມຮັກກັນແລ້ວກັນເດີ ເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວນີ້ ໃຫ້ຮັກໃຫ້ແພງກັນພຽງເບິ່ງມື້ດຽວ ເປັນບ່າວເປັນເຈກັນແລ້ວກັນ. ເອົາ ມິວສິກເຮົາຈັດໄປເລີຍທຸກຄົນນີ້ນະ.